Nan dam cio hna maw? Thonghnih 25 hniang nikhat zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maung Ṭhabor ka si. Lungte khua ah inn a kaang i kum kua nu pakhat nunnak a liam. A luancia ni 30 zan suimilam 9 ah khan Chinram Falam peng Lungte khua ah inn pakhat ciam dih in a kaang i kum kua ngakchia nu pakhat nunnak a liam tiah theih a si. Inn kanghnak a tongmi chung hna hi ralzaam in Lungte khua ah aa dormi an si. An fale zan i ca an zohnak meilul an vanmi in chuahsualnak an ton hi a si. Inn kanghnak ruangah an fanu Mai Kim Rem Sui kum kua mi a nunnak a liam tiah tualchungmi nih The Really Voice ah an chim. Malaysia ah motorcycle pahnak in Chin nu pakhat nunnak a liam. July ni 30 ah Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Ampang ah motorcycle pahsualnak in Chin nu pakhat nunnak a liam tiah Mara Refugee Committee Malaysia in ṭuanvo ngeitu nih an chim. A luancia July 28 ah khan Ampang lampi a tan lio ah ruahlopi in motorcycle nih a pah i sizung ah thlopbul a si lio ah a nunnak a liam tiah theih a si. Cycle nih a pah le cangka in kan zung ah pehtlaihnak a kan tuah i rianrang in Ampang sizung ah kan kuat ko nain ṭhatlei panh kho loin July ni 30 ah khan mual a kan liam tak tiah Mara Refugee Committee Malaysia in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nunnak liammi Chin nu hi Pi Deni kum 48 a si i Myanmar India ramri Mara hmunram Lobo khuami a si tiah an langhter. Mizoram ah Myanmar rammi nu le Mizoram mi nu pahnih sinin rithaisii tam ngai an tlaih. Mizoram ramkulh Champhai pengkomh chungah Myanmar rammi nu pakhat le anmah Mizoram mi nu pakhat sinin rithaisii bingrang tam ngai an tlaih kong tualchung thawngzamhnak nih July ni 30 ah an thanh. July ni 30 chun suimilam 12 le cheu ah khan Mizoram rithaisii dohtu Excise and Narcotic Department le CADS Central YMA Fund nih rithaisii a ngeitu ah zumhruahmi Champhai pengkomh Ruantlang khuami Lalroliana fanu Lalneikimi le Myanmar rammi Champhai pengkomh Uilui Melbuk ah khuasami Vanlalhmuna fanu Zimte sinin gram 350 tluk a ritmi rithaisii bingrang an tlaih tiah theih a si. Rithaisii ruangah tlaih a tongmi hna pahnih cu biaceihzung nih sual a phawt hna a si ahcun kum hra in kum 20 tiang thongthlak an si lai i India rupee 10,000 in 20,000 liamter an si lai tiah tualchung thawngzamhnak nih an langhter. Thabeici in a rak zaammi sac chungtel pathum PDF nih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Tabeicing khuapi in a rak zaammi sac ralkap pathum hna cu a luancia July 29 zinglei suimilam 6 tluk ah khan PDF nih an tlaih hna tiah Shwebo pengkomh number 15 battalion nih an chim. PDF nih an tlaihmi hna sac ralkap pawl cu Tabeicing hrambunh Khalaya 148 battalion chungtel Ye Mye Ha, Nesan le Caw Zin Let hna an si. Meithal zeihmanh an i put lo. An herhmi sii-ai lei thlopbulnak kan pek hna i ṭha tein kan zohkhenh hna. Cu pinah an chungkhar he pehtlaihnak tuah kho ding in kan zuampiak hna tiah Shwebo pengkomh number 15 battalion in Commander Major Kau Yu nih a chim. Tabeicing khuapi nichuahlei phungki sianginn umhmun khuarnak in a rak zaammi an si i Walap peng hmun pakhat an phanh ah Shwebo number 15 battalion chungtel nih an tlaih hna tiah an chim. Zoci peng Yintai khua sakhan la kahdohnak ah sac parhruk an thi. Meithal le hriamnam dang tam ngai an lak. Paku ramṭhen Zoci peng Yintai khua hrambun sac ralkap sakhan la kahdohnak ah sac ralkap parhruk an thih kong mipi ralkap PDF number 2 kahdohnak hmunram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia July 25 ah khan Pagu ramṭhen Chohci peng Yinteikhung khua ah hrambun in umhmun khuarmi sac ralkap kuttang Khamaya 590 battalion sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i sac ralkap paruknak tlawm lo an thi. Cu pinah a dang kulnak tlawm lo nih hliam an tuar. A dang a tangmi sac ralkap pawl zong sakhan chuahtak in an zaam dih i sakhan an lak tiah theih a si. An lakmi sakhan thianfalnak an tuah i meithal ngan, meithal hme le hriamnam dang an lak. Kahdohnak chungah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu lei in ralkap pakhat nih ram le miphun caah a nunnak a pek i a dang hliamhma tuarmi an um tiah theih a si. Sanphiu Zaya le Ye peng ah sac sakhan le rallam cialmi sac an kah hna i minung panga an thi. Mon ramkulh Tanphiu Zaya peng ah rallam cialmi sac ralkap an kah hna i minung pathum an thih kong Mon State Revolutionary Front MSRF in chimnak nawlngeitu Mita Langian nih a chim. A luancia July 29 zinglei suimilam 7 le minute 10 tluk ah khan Tanphiu Zaya peng chungum sac kuttang Aning khua palik sakhan in a rak chuakmi sac ralkap thazaang 40 tluk cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna. Hapti kar kahdohnak minute 20 chungah sac ralkap pathum an thi i a dang pahnih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Cu pinah Mon ramkulh Ye peng chaklei Konceih khua pawng sac ralkap outpost sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah ṭhan i sac ralkap pahnih an thih kong Mon State Revolutionary Front MSRF in chimnak nawlngeitu Mita Langian nih a chim. A luancia July ni 30 zinglei suimilam 11 le cheu tluk ah khan Ye peng chaklei Kuncai khua pawng um sac ralkap sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih minute 30 tluk an kah i sac ralkap pahnih an thi. Cu kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap lei nih hriamngan in voi 30 tluk an kah tiah theih a si. Pathong peng Patengyo khua ah mino upa tal in pa minung 40 sac nih an hlawt hna. Mon ramkulh Tathong peng Patengyo khua ah mino le kum upa tal in pa minung 40 cu rallam sialmi sac ralkap nih an tlaih hna kong tlaih a tongmi hawikom le naihniammi nih an chim. July ni 30 zan ah khan sac ralkap nih Tathong peng Patengyo khua an luhhnawh i upa mino le kum upa hna tal in pa minung 40 an tlaih hna tiah theih a si. Khuachung ah an lut i upa le mino minung 40 an tlaih hna. A hlan lio i sac ralkap chungtel pahnih an kahthah an rak ton ruangah atu bantuk in khuachung an luh hi a si. Kum 18 in 19 kar mino 10, kum 30 in 40 kar pa 20 le kum upa 10 an dihlak fonh minung 40 hrawng an tlaih hna. Khoika an chiah hna kan thei lo. An tuk an valh pah hna tiah tlaih a tongmi pakhat i a hawipa nih a chim. A luancia July 26 zanlei suimilam 5 ah khan Tachung peng Patengyo khua ah Pyitusit chungtel Tanzaw U le Angko Wun hna cu tualchung hriamtlai phu pakhat a simi nih meithal in an rak kah thah hna. Cu hnu ah atu bantuk in sac ralkap nih khuachung an luhhnawh hi a si tiah an langhter. Tlaih a tongmi hna hi nan rak tlenh duh hna a si ahcun minung pakhat ah sing 30 in tlanh khawh an si. Khua zong kan khangh lai. Raltuknak vanlawng in bom kan thlak lai tiin sac ralkap nih an chim tiah tlaih a tongmi chungkhar dang pakhat nih a chim. Chang peng Chiaing khua ah sac nih tualchungmi pahnih an thah hna i vawlei tang ah an ruak an thuh hna. Lengtari ramṭhen Tayachang peng Chiaing khua ah rallam sialmi sac ralkap nih tualchungmi pahnih an thah hna i vawlei tang ah an ruak an thuh hna kong tualchungmi nih an chim. A luancia July 26 in Tayachang peng Chiaing khua lei ah phu thum ṭhen in rallam sialmi sac ralkap thazaang 200 tluk nih Chiaing khua lam aa tonnak sianginn ah tualchungmi 10 an tlaih hna tiah theih a si. Cu an tlaihmi hna chungin tualchungmi pahnih hna cu sac ralkap nih an thah hna i vawlei tang ah an ruak an thuh hna. Sac ralkap pawl khuachung in an chuah hnu ah an rak thahmi hna ruak pahnih cu tualchungmi nih an hmuh tiah theih a si. Sac ralkap nih an thahmi hna tualchungmi pahnih an min fehternak kan tuah kho lo. Rallam sial in sac ralkap an rak lut ṭhan lai kan phan ruangah rianrang in an ruak kan vui hna tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cikong khua ah sac nih hriamngan an kah i tualchung mi pahnih an nunnak a liam. A dang panga nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Chaung peng Cikong khua ah sac ralkap nih hriamngan an kah i ngakchia pakhat tel in tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Cu pinah a dang minung panga nih hliamhma an tuar tiah Chaung peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. July 29 zanlei suimilam 4 le cheu ah khan Chaung peng Cikong khua pawng um Miapalli umhmun khuarnak sakhan in sac ralkap nih Cikong khuachung ah hriamngan lung hnih an kah tiah an chim. Nunnak liammi hna cu kum hra ngakchia pakhat le kum 30 nu pakhat hna an si. Cikong khua ah kaphnih kar kahdohnak zong a um lo. Miapalli le Cikong khua lei ah hriamngan an kah tiah Chaung peng Pakapha in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Sac ralkap hriamngan kahnak in hliamhma tuarmi hna cu kum hrami phungki pakhat tel in pa pathum, kum 60 nu pakhat le kum 40 nu pakhat hna an si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling.